Widih, lihat teman-teman, ada banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Lumpurnya ada warna hijau, ada juga warna ungu. Widih, widih, yang ini warna kuning. Oke teman-teman, ayo segera kita kumpulkan. Kita masukkan dalam keranjang. Wow, kita ambil yang warna ungu. Wow, ini kayaknya kodok beranak teman-teman. Ayo segera kita kumpulkan. Setelah semua mainannya terkumpul, nanti kita bersihkan. Wow, ada yang imut teman-teman. Wis, ini sangat kecil. Coba lihat teman-teman, ini semua mainannya sudah habis. Ayo segera kita bersihkan. Let's go. Widih, coba lihat teman-teman, kita sudah dapat air bersihnya. Ayo segera kita bersihkan mainannya. Wow, kita ambil yang besar teman-teman. Ini warna hijau. Wow, kayaknya ini mobil-mobilan. Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini mobil Pertamina. Wow, kita taruh sini ya. Kita ambil yang ini teman. Ini warna kuning. Kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini ikan hias. Oke teman-teman, kita ambil yang warna kuning. Wow, ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini domba. Oke teman, kita ambil yang warna kuning lagi teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini udang lobster. Kita ambil yang warna kuning. Ayo segera kita bersihkan. Kita sampai bersih. Wadidaw, ternyata ini ikan pari. Wah, ikan ini sangat berbisa teman-teman. Kita ambil yang warna ungu. Wah, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini Sansaurus. Moka-chanが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリ。Kita ambil yang warna kuning. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini Mickey Mouse. Muska, Mickey Mouse. Say it with me. Oke teman-teman, kita ambil yang warna ungu. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini badak. Kita ambil yang warna kuning. Widih, ternyata ini ikan hias. Oke teman, kita ambil yang warna kuning. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini anjing.
Kita ambil yang warna ungu. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kupu-kupu. Kita ambil yang warna kuning. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini si Raja Rimba, singa. Kita ambil yang warna ungu. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini ayam jantan. Kita ambil yang warna kuning. Kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kuda terbang. Wow, sayapnya sudah copot teman-teman. Nanti kita perbaiki. Kita ambil yang warna kuning. Wow, ini mainannya sangat imut. Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kura-kura. Ini hewan yang paling lambat di dunia, teman-teman. Kita ambil yang warna kuning. Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kepiting tapak kuda. Oke, teman-teman. Kita ambil yang warna ungu. Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kodok beranak. Wow, ada anaknya nih. Sangat imut anaknya, teman-teman. Kita ambil yang warna kuning. Wadidaw, wadidaw. Ternyata mainannya sudah habis. Tinggal satu lagi. Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kuda. Oke teman-teman, kudanya sudah bersih. Ini semua mainan yang sudah kita bersihkan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.